Aphrangsi neli ahin pen kadokave Karbi Anglong kedo kethe keding pen chenglok kadokave peipo phurun atum aphan sitame neli Jiten Phangcho UT Presence ahin pen ning aklong pen kardom pilo, kardom. Lasi pini puthot neli labangso neli methang a-channel asatai along pen bangso video along keningje ponji abang ke lapu helo. Kedamtang arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechari aman kedonai CEM Sir Tuliram Ronghang alangli hadak Tapat along mass joining bilo. Neli haladak mass joining aputhak alam abang ke neli pudam ingtungte, haladak ke political alam lo. Sitame ladak Tapat pu kedo inut Seng Ronghang pu asopi, Meloris Ronghangpi aphan alangli hem humri dam pen alangliphan voreng avarsai kipi tekang, appointment alo alangliphan kechak tekang pen puthot alangli Diphu chedam thusi alangliphan arideng kipi lahai kadokave social media along theklonglo. Laso pen apotsi neli ta ning aronglo je dak 26 Duarbagori APHLC neli ahin pen sitame kimi akam an abang ke nangchorodunji, kehingno dak akam apotsi nelitum opposition atum ke nangkapudun chot. Laso ateng jongsi ilitum Karbi akhei non piso sumi entang atum sitame MA pass, BA pass, ba second year sitame kepass tang atum do lapen matric ta kepass tang atum do. Pini labangso pini dak Karbi Anglong non ana, arnisi ason thakthak ilitum bangjir aphan ason thakthak jongsi non pini MA pass, BA pass atum do lapen matric kepass atum ta dopik. Lahai atum abang ke kopine asap sapsup lo kethan dunji aphan mate akaprek kaprek alangtum voreng avarsai. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong la 30 department along kedo ason avoreng avarsai an jongsi lapu jongsi Karbi akhei aphan jongsi lapuson ron ponbom, bak ponbom, non Karbi Anglong Autonomous Council atum pen jongsi voreng avarsai pi ponbom te ilitum Karbi akhei ke chingthur thedetji lapu kali. Neli matha damlo chingthurpikji. Sitame non abang ke ilitum kedamtang an abang ke lason matha pon dolo tahai lo. Sitame kekompik pen apot je non kevangji lang abang ke lason thaksi kehumri dam pen, kedam pen. Jongsi hadak a-situation kelang pen ajok komane abang kelongji a-right kedo mate kopane abang 30 department pen alangliphan kipi nangji a-right dolo. Karbi Anglong Autonomous Council non kikhi bom atum MLA, MP, CEM, EM atum sitame jongsi ilitum Karbi ahamphang along hem chobo chitang atum akorte lapen angjir atum ta sitame do. Lapen riso ejang atum ta non pini kecharli angdeng ke-un atum do. Te lahai atum aphan sitame non itum angjir Meloris aphan ason thaksi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pinangji pusi neli labangso asatai along pen ke neli pachinidunlo lapen choniridunlo. Lasi nelitum APHLC atum aning kehang ta lapu halo je Karbi itum methangsi voreng avarsai ta chelong-et nangji. Itum methangsi Karbi Anglong Autonomous Council mate ilitum Sixth Schedule along keparlo mate itum Karbi apharman Sixth Schedule along ilitum aphan ekethan eketokpi Constitution aron ateng pen langpon nangji pusi kaike ilitum ke aka-demand dolo. Pipedet apot, matha ponpedet apotsi chesong dut titi dokok. Ahut pen ke ilitum dak Karbi Anglong ke anut kaprek avelo, ilitum arecho mate ilitum aphan Autonomous Council nangkecharipi kapame kapahingnoji sitame ba rat keduk kelak kesung ahut punon kerapji aphan ta alangli ilitum rat pen alangliphan council kepangniji kepachariji Karbi Anglong adang dhorom pupepin pen, dhorom plakpepin pen kelang ponji aphansi ilitum arecho chibilo, lake ilitum non CM Sir Tuliram Ronghang henlo. Sitame lapuson thakthak si Karbi hamphang aphan ahut pen kematha ponpedet mate lang ponpedet te pusi nelitum APHLC asong pen ke kasorsar pon dokok titi. Tame kedamtang arni ahem kehumri dam pen ilitum angjir Meluri aphan ason menmen pikangdet, menmen chakangdet, menmen alangliphan appointment pidet ba ajakong pidet mate pajoiningdet pulote ko-anlo ilitum Karbi akhei atum ale kevangji, ko-anlo ilitum kachingthurji, lake ilitum malomso si ilitum chingthurji. Anuttin tame kaporhi pen jongsi, sakori jongsi akejoi pen pi-etlo pulote alangli phurkimo tame pikji, lapen alangliphan ove ove suri suri sitame non Semson Sing Ingti le ilitum adistrict kevan pidet le pini anta akumlin along kachekimo, meeting along tin along kachekimo, aningkan tin apor nangle, atarik nanglelo pulote ilitum kachekimo ason thakthak, ba meeting along tin along chekimo ason thaksi nangliphan dak nangli Sir Tuliram Ronghang nangliphan sitame ove ove tame nangchekimoji lapen phurkimo aphan ke nangli mesenji. Sitame ilitum jong nangli jongsi lapuson thaksi nangli along along sitame kelong nangji ove atum lapen kelong nangji ariso yang atum, kelong nangji a-right pen alangtum voreng varsai kelong un ajakong mate keklem un ajakong lapu-an a-degree kedotang atum aphan tame matha ponpe pulote nangli ningkan 10 ba ningkan 12 le nangli Karbi Anglong Autonomous Council ba nangli kai le charidet pusitame, nangli kai le Karbi Anglong Autonomous Council along nangli charidet ba nangli kai jangso pusitame lahai jongsi klem ponpe, lahai jongsi chelang ponpe pute nangli phurkimo ke avedetji. Nelitum APHLC abangke ilitum, nelitum Sir J I Kathar tame kaiketa thanlo. Nelitum Sir J I Kathar ke alangli ilitum constitution along ketok tang ateng pensi alangli ke kaiketa Karbi arat aphan thanbomlo. Lasi nelitum asar Sir J I Kathar ke constitution aron ateng pensi ilitum Sixth Schedule aron chelong nangji lapen ilitum constitution aron ateng pensi ilitum Karbi akhei si ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along isi funding kevan ason an mate ilitum 30 department along sitame cherai long-et nangji lapen kethe keding pusitame ajat asontin sitame ilitum ke doctor anat punon, engineer anat punon, alangli kipu alam abangke cherai long-et nangji, je ladak Sixth Schedule arlo area along an abangke angtan pen kevang atum ke pek nangne, pi nangne pusi kaiketa nelitum aphan than. Laso ajoksi kadokave tame pini mathalo, ardi chechinilo, ajor chechinilo, itum Karbi akhei alongle lapen itum a-voter aputhak an sitame alangli kethan ajoksi chinilo. Laso pen ajoksi penang atum aron chinilo, theklo, lasi non abangke chechak chedasi penang an nangliphan sitame dak Autonomous Council Team Karbi Anglong atum aphan sitame pini nangkachesongdun titi dokok, aning kangsamse dokok titi. Laso apotsi hangjo titi lapen nangpudun nangkok titi. Non ilitum angjir Meloris Ronghangpi aphan jongsi nangli tongsekot pen nangli akelang pen kelong nangji arai do ba unlo, nangli kelang pen chini, lake klem thek pulo an abangke angdeng ke-unlo pu pen jongsi nangli kachinitang an ariso ejang mate piso some penan sopo kedotang atum tame nanglitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council la 30 department along pen jongsi nanglitum piponbom pulote, 30 department sakori jongsi nanglitum piponbom pulote, ilitum Karbi Anglong along ke develop pegi pusi neli kamathadam. Laso apotsi neli pini labangso achatai along kevang ke lapu halo, lasi alangliphan det lapu kali bonta non kevangjilang an abangke lason le langponnon, lason le klemponnon, lason le nangli ronbakponnon je ladak Karbi Anglong Autonomous Council kechari non nanglitum 30 department do, lapen ladak Team Karbi Anglong atum lahai aputhak kelangponji, kebakponji, keronponji. Alongtin anuttin aphan sitame kelong nangji atum ba keklem thekji an angdeng along nanglitum akelang pen, a-degree karju pen klem unlo, klem theklo pu an abangke piponbomsi akeme pusi neli labangso achatai along pen neli Karbi Anglong Autonomous Council kechari non Sir CEM Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo lapen 30 department along kedo ason an tame ilitum methang alongsi Karbi hiansi ilitum cherai long-et nangpo pusi neli Sixth Schedule aron mate Constitution aron ateng pen nanglitum aphan nangchepudunlo. Nelitum APHLC atum akemang mate aning kehang ta lahenlo. Lasi non kedamtang arni ateng pulote lake mepiklo pusi nangliphan nangchorolo. Lasi patumi apor tame neli labangso ahok ma ahokhe ma, mate Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum pen alangli hem kahumri dam, sir CEM Tuliram Ronghang alangli kachechak ateng pen pleng ma plengple ma pusi neli alangliphan neli voice recording pen tame neli labangso chatai along piponlo, lapen alangli chethanlo, ahoklo pulo, appointment alo nangpilo pulo, mentun tong ke-join nangji labang, ke-join nangji ne labangso abang ke neliphan paklar kelang pulo. Lasi alangliphan ahokpet temporary chot kalidet nangpo, je alangliphan ahokpet akai future aphansi alangliphan pipame nangpo, la-an avelo neli ahin pen kachiningridun ta. Lalo lapen la-an susi pipontha, la-an susi langpontha. Alongtin, alongtin aphan sitame, la Karbi Anglong adang along abang ke lason thaksi lo kacharli kethektang atum pini angtan kachongdat dam jokploji aphan, bang akhei aban along kedodunji aphan le, ladak Karbi Anglong alongsi la 30 department along voreng avarsai do-an sitame keche kebe aphan pipera, Karbi hi-an aphan le chipi-et nangji pusi neli bangso chatai pen ako chiningridun thulo. La non kedamtang patumi dik ason thaksi, la non ingjir Meloris Ronghangpi aphan ason thaksi nangli langpon nangpo. Majok akorte aphan non, majok angjir aphan non, piso some ke-entang aphan tame, penan sopo kedotang atum aphan tame nangli pipon asonte mesenji, athe dak Karbi Anglong tame aporhi do-o do-o atum ta dolo. Laso ajoksi dak ke sai chuti thekthe, sai chuti ki thekthepo, chongdat dampo, lapen akaprek akaprek akam sitame klem nangkoklo apok ajoine. Jasemet abang ke sai ta chuti ki nangji lapen voreng avarsai ta Karbi Anglong Autonomous Council pen pi nangji. Lasi sai chuti ki lake rong kedo atumsi klem nangpo, lake Karbi Anglong Autonomous Council ladak agriculture department atum pen ajoksi asontin tame ronpon nangpo, asontin tame pipon nangpo. Lalo lasi neli ahin pen kachiningridun abang ke lahelo. Lasi laso ateng mem si klemlote thang alam ave. Lapen hini abang ke kepudamji abang ke la-an chot kali, voreng avarsai kipi chot kali, dak angtan pen kevang atum illegal appointment kipi atum aphan tame ingthan-et nangpo, je keche kebe atum aphan abang ke. Lasi penang an illegal appointment pen keklem atum dopik, angtan pen kevang atum ladak 30 department atum chini, ladak Team Karbi Anglong atum chini. Lasi dak keche kebe atum abang aphan abang ke ilitum voreng avarsai pen tame ingthan nangji, trading license pen ta ingthan nangji, lapen ladak Karbi Anglong Council pensi ilitum voter list ta ingthan nangji. Lalo nelitum a-APHLC pen aning kehang lapen akachesong ke. Lahai jongsi ingthan-etlo pulote, lahai jongsi nanglitum Team Karbi Anglong mate nanglitum ladak Autonomous Council pen jongsi aron pathiklo pulote, lahai jongsi klemlo pulote, akaprek asong ke kedoji matha Karbi Anglong ke avelo. Opposition pen kedoji aphan ta avelo. APHLC setame kedoji matha athai, akam masi avelo. Nanglitum le Karbi Anglong ke dak council along ke nangli kai le charipon setame thang alam avelo. Lahai jongsi nangklem pilo pulote, pini PGR VGR alongle along setame lahai tame itum pachu nangji, hadak Sarthe Phangcho alongle ason thaksi ladak PGR VGR alongle setame eviction nangji. Lake Karbi atum arat atum aning kehang alamlo. Kadokave hamphang asong ta aning kehang alamlo je PGR VGR alongle ta nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen saideng pon nangpo. Lapen anchot kali dak patumi heta APHLC Women Wing secretary lo, ilitum Kaku Rongpipi, alangli setame, alanglitum asong pen tame ladak Diphu along non ok kejor alam kini ke ingsam pamemelang, hadak neke chunchelang si dak Manja along setame keche kebe atumsi kadokave kejor kelang ta nangcheraidet. Laso kepudam tame ako police atum setame alangtum aphansi non APHLC chinghon nangjir Kaku Rongpipi, alanglitum aphansi ako isi abang ke ke-complain kepithu. Laso methang adim abangsi ilitum ke thangta chedan longle. Lason pulote ilitum ke dak constitution arong mate Sixth Schedule along abang ke ilitum ke jakong pavedetlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum setame lake cherapdun nangji lahai keklem along abang ke. Lapen lahai kachesong along abang ke. Lasi keche kebe atum aphan ke pekpedet nangji. Lalo. Lapen akaprek kaprek development ahin tame itum longle phelang kedam vuk mate longle phelang itum aphan ikithijok. Development amen pen dak Karbi Anglong along nangkecheraiji, longle nangkecheraiji aphan laso abangke menmen dengtongtedet nangji pusi nelitum hamphang asong mate ilitum Karbi arat atum ke kaiketa opposition party atum ke ningje tanglo lapen than tanglo. Lasi non solar project punon mate non Mukesh Ambani punon, lahai aputhak tame itum Karbi Anglong alongle kekondetji mate development amen pen longle nangkecheraiji aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame saideng pon nangne pusi neli dak 26 Duarbagori APHLC ahin pen ke neli labangso achatai along pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong atum aphanta choningri dunlo. Lasi kemesen akam abang klemnon, thang alam avelo. Dak Karbi Anglong abangke Sixth Schedule area along abangke constitution aron ateng pen chelong-et nangji, lapen constitution aron ateng pensi ilitum chepehemphu longvet nangji, lapen ladak council along abangke kechek kebe atum along abangke akaprek along abangke ilitum ke sai angdeng ta 30 department along tame pipo nangne. Angtan pen kevang atum aphan abangke je Karbi atum abangsi 30 department along kedo avoreng varsai anta long-et nangji. La longte thang alam avelo, lapen aparta mo pen neli puthulo je dak council pensi kechek kebe atum aphan voter list ke ingthandet nangji, lapen trading license pen ta ingthandet nangji, lapen la illegal appointment la 30 department along kipithap atum dopik je la kechek kebe atum ke, lasi lahai avoreng avarsai tame lang pame tarli pame pensi aron ri an abangke ingthan-et nangji. Lapen lahai avoreng avarsai abangke Karbi methang lo kacharli asong atum penang an kepaphrang atum do kelong nangji, nanglitum karju ateng a-right dolo pulote sakori pi-et nangji. Anke angtan chongdamdamdetlo, angtan kithidam ta avelo, bang aban dojok apotpo, methang Karbi akhei si develop pikji ma pusi neli matha lapen ilitum Karbi Anglong lake develop pikji pusi neli mathadam. Lapen itum chingthur pikji itum akhei. Lapen itum methang methang alongri alongpat ha akhei aphansi ilitum isi kethetan mate isi angkleng kemesen manji. Jo lason lahai le klem ponnon, anke nelitum thang alam ta ave, thang nangpudunde. Lasi keme akam an abangke nelitum ta chedondun, keme akam an abangke nelitum kroidun. Lake nelitum asar, Sar J I Kathar ta pulo. Kemesen akam an abangke ilitum ta rodun nangji bonta keheno daklo pulote itum langdun nangne. Lasonsi nelitum aphan ta nangketha. Jo labangso aputhaksi neli pini labangso achatai along kevan abangke lalo. Lasi non kevangjilang an abang tame kedamtang ilitum angjir Meluris Ronghangpi alangliphan ason thakthaksi nanglitum pini Karbi ha Anglong along kedo a-Karbi ilitum ove kimi atum aphan lo kecharli non hem kedokok pen angdeng untang atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen langpon nangji pusi neli labangso achatai pen choningrilo. Lahenlo, kardom.